Dukanké supak malik dém supak sera dém kabekto, kintu luposula to, luposupa to marang udu. Oh. Ambulance dé, subang mila ambulance dé gídung kon? Ngo sé sarijon ko gi ko na baru. Bebo kai kunere. Keita tolo idik lagi kon? Kamu dém bika bom dang ngoi na je etiyaলৈকে গৈ পোৱা নাই বাৰু মানে। Accha, tani dé igo agot do bemar semar luane, kil luane? Oh, kil dunam dé démpé kamangai, kintu jene méyum sikang mélo konno konno agot doi nadja kangkat kika bom dang na. তাৰ পাছত So kumrígsudung appíng Mising réngamém, ngo Malin Panging Official sokké. So ngo siro video ko bika rokom do, tani sinam video ko. Édé video dé kapil sikan, odok bikhoye okkom sin video ma, video bonai gel lubila toma. So émkula ma supak ngo odok bikhoye dém dulu, okkom dém lubi ku, video so ngo bonai dung. Odokké tani dé kapil sipénam píngga ngo okolega video bonai ton odok full details dém nolum lubi pa. So video dém nolu last dopé kati lutoka, dopé kinyépé. Tani dé Solisuk dokkai, Gunasuti Solisuk, district Lakhimpur, aminém émdagai Dinnath Regon, odokké bí yamné latara boi, bí yamné lala dokké ommang anyi dunga boi, odokké bí Andhra Pradesh ko gíla ager gerka, 3 mangko ager gernam ikang bíkké, 3 mangko dunggela. Bí mélok longé do bí gíku bomna bí malik loksin poisangém lata kué, mélok gílenyéku bomna. Émpigela, mélok gílang kumala, bí atere gílang kumala, ajon ekkein gíku na ajon kéré, totella dula, édé ghotona dé ghotipénam píkang émna ngolu kinna dung, odokké. Édé mé supak, odok bí ajon kéré dok, bí ajon dok sirong puna tatka, kapé Dinnath bí sipénam píkan, odok bikhoyém ajjoko tatka, odok call recording ajjoko dung, call recording dém nolu ajjo talik poto. Kamu dém bika bom dang ngoi na je etiyaলৈকে গৈ পোৱা নাই বাৰু মানে। Accha, tani dé igo agot do bemar semar luane, kil luane? Oh, kil dunam dé démpé kamangai, kintu jene méyum sikang mélo konno konno agot doi nadja kangkat kika bom dang na. তাৰ পাছত gíye komna lugelam odok, kinam kéré dé ailang kulaku, dupoi supak kinam aikang kubo, aidung kubo nampi dang. Ajak dudan ge gíye kubo nang ku dutela dunga ku nam dang na. Ta next to daku banna maki bikang émdak. Accha. Okai dé, bí Andhra Pradesh dom dunga nei? Andhra Pradesh. Oko agerém gerdagan? Bí Misamasi dungai. Sumbur. Fishery na? Fishery, odok, bím motamuti manobo mane release bidak malik dé jene ukum tani dé situation dé mane danger kam dung na. Manobo malik dé bím release tang na je poisa soisa clear gelam kum jao aru. Na na. তাৰ পাছত ngolukké daku ngokké dé sin clear da dubo baru. Payment ngo 12 tarik do bika ngokké odok, jitu ngok dujon ajon sém aku ngok goglík totu. Bas ngok side sok duné tani kídém goglíknam loge loge bostu payment bidak do apu dém édé tatge page lama lang bidangai. Édém pidodém sé ngok dujon suka dém mél luka na, 12,000 ko bí papénam tu supak. Édém pidodém mano 7,000 ko ngolum bidagai mane siro deobar dagom sin sir bingabi si amount dém ngo account do dalil le émna malik dé lula na. Thik ase, yampo bila do mut bí bidagat bila bom mulo. Émna mane lula ngul mél lato mana payment dém. Oh. Odok, kuma mulo mélobo appíng eke gíkupénam planning ana. Mane ngoluk méyum, mélo aku bí gílen nunga aku émnain talla dunga gílen ge kula gari patoma, émpila yampo gíkupé bomna méyum dutela dunga aku émnain tadung. Édémpé mabo mane ngoluk logot appu dé jogajog dunga to. Bí ater gate ma ba émpé mote gílen kuman tani malang. Ifale ajjo ko molang gamma nam loge loge bí sini aku ater gígung kuma ba ngo dagome gígung kuma nang appu dé bík dujon ajon ku dé gom sin jitu neki édé Nector tato bulu ba Tarzan tato bulu na. Bulu ngok লগত যোগাযোগটো কৰি আছিলে, odokké এইটো কাৰণে ngo ক'লো, যেন তেনে SIM adjust to mal longo dém sin ngo ayop luposuka tani dém mane ondia dobo na. Odokké no kumura to poi ne dém dém batai kobor dém bitoku, mane ngokké payment dé dém dém man pending ma kan. Yampo সন্ধিয়া 8 মান বজাত noluk station dokké train dung. Tetia ngolu dupulangku no ramné tani gop lagimabo nom ngolu odupé ngopak gíríksula direct gílen boku pabo. Émna lule tunga na. Din okai mom na, dinnan mom na? Dinnan mom na. Odokké, édé ngolu puali bí dunga to bagin dé papa. Melo bík room dopé na mane gíala dunga na mane bík room dé main road da odokké gari ém non stop pada na odok gíala dunga na mane odokké anindak bom na. Odokké dé ngolu sokké sir gílen na gíríksul gíbo gíjon suku pé na mabo na. Supak, acha, melo dead body dé kabi, seng masalik bi kuna na, nolu bomsai kune kaban? Dead body টো sotu ৰাখিব পাৰিম জানো? কমচে কম dead body sera dém ukumurang koi kapai kumalangi. সেইটো কাৰণে ngolu already buluk মালিকৰ ওপৰতো কথা পাতিলো যেনে morning. Malik dé kom nang? Malik dé আজি morning মোক আগত কৈছিলে আৰু যেনে édém bikamílo ngo ambulance ko যিয়ে নহওক থানাত gípopé. Démpé lupo papo sugel ambulance dok bebosta démpé. Émna lusudaga na. Odokké ako supak ledulam kupé bí ukumurang aom madém kanam légapé sine bebosta kipé nam malang. Ngolukké dé supak ajjako mane বিষয় dé arai gami émna ক'ব লাগিব, কাৰণ already bím malik dé release ei takaboi, payment clear ei takaboi, je bím melobo malik tak kubo ne jao émna, odokké jene mayu gíla to kuma ajon kori dé dém bikang SIM so dura suyebo émna dungkolo min mayu édémpé gotonat goti dungkune. Bík malik dok, okai dok ukum dok du gílen nam dunga kubo nei? Bík malik dokké motamuti melobo gílen tak kubo na. Gílen na ajok bair gampé dunga kubo na oino room noi. Oino room lo dunga kubo na jene. Oino room mane malik dé eke malik o na, eta malik o dé na. Kintu poisa dém bila jene gílen tak kubo bík dungko room ru dokké jene gíla to kumam na tolo gíala gítin sula dunga kubo na. Yampo tolo odokké hin mane gíkune kere lekko pé gílang kubo émna bo nai. Démpé émtunga na, sokké motamuti ngok ajon sé gíku, ngok gíku, ngok bigek, ngok légang bí ine অপেক্ষাল dungai ba tokal dungai émnam démpé na, odokké ngo ine démpé bím কথাখিনি দিছিলো আৰু যে একেলগে যাম। Ei, ba ngosin nom mapak gel gíkuma. Gotike loi appíng eke bilangko émna luposula, appíng pé luposungap takaboi mane. Supak ido okai dém okol matun, dead body dém okol matun? Dead body ngosin spot dop gípímada maku dé, mane ngokké malik dé gípímada to payment dé maku langgela malang gípain ngo ine. Spot dop gípímada bí. Odokké émna gomsin supak medicalত গৈছে চাগে আৰু। Oyu. লগত do dé jogajog né kori dé sek sek gímíndun? Jogajog dém supak network data malang bikhekke binyi kanyi borokum sudém uruk taka bona gípong kang na. Apni mam apu tokka age dung tothapiu tani dém dém bi mogen kal dungku mam malang na gíta bulu dak bona. Network number dém bikang ki kai go. Baru ambulance do repsa ongel ngolu duglen bom nungku sokké, room sokké. Supak ambulance do borai takbon. Ambulance do borai gela upa popai gango ko popai. Are malik dé are, bebosta bitai bimai. Supak bostu ngolu ine malik bebosta dém supak ngolu ine mi lupuila to mangul gípuiran ge supak malik dém supak sera dém kabek to kintu luposula to luposupa to marang udu. Oh. Ambulance dé, supak ngolu ambulance dé gídung kon? Ngo sé sarijon ko gíku na baru. Bebo kai kunere. Keta tolo idik lagi kon dolu to ba. Oh. Video ko achok labi kilang kade 2 minute ko ba. Ko paru ko. Okai, ere bul okai dokké marinang bul kama? Photo da kau ko. Oh. Ere photo dé ngo WhatsApp no masa mi bilang. Bakam pa. Aye ba. Dei. Aye baru photo ko. So nolu guys tattoi bopé call recording dém, bí okko émna lutoji bí gajon kídídé. So nolu dém tattoi bopé, émpila ngo sokké lupang émdung, ngolusin baire lo dung, ukum do kamang, prai ngolusin baire lo ager gera dung, émpila appíngém ngo ajon aron nopé lupang émdung, ager gerné ajon nopé, appíngé narépé dupé lagidak, poriskar dupé lagidak, aru donam tínam ajo kala tala dopé lagidak émna ngo sogungké video sokké appíng ajoné ngo lupang émdung. Okay, dém lugela ngo video sém apodubo.